ڪراچي جي هڪ نجي اسڪول ۾ اوپن هائوس جي نالي سان هڪ منفرد تقريب ٿي، جنهن ۾ ٽيچرز توڙي ٻارڙن پنهنجي هڊن ٽيلنٽ جو مظاهرو ڪيو. هن تقريب مختلف ٿيمز سان گڏوگڏ پاڪستان سميت دنيا جي ٻين ملڪن جي ڪلچرز جي هڪ جهلڪ پيش ڪئي وئي ۽ انهي حوالي سان اسڪولي ٻارڙن مختلف ٿيمز ترتيب ڏنيون. هن ٿيم ۾ ايشيا جي ملڪن جي ڪلچر جي باري ۾ ٻڌايو ويو آهي. ايشين برائيڊ اينڊ گرومس ये हमने सेलेक्ट किया था एशियन ब्राइड इस तरह से हमने तैयार किया है 6 कपल्स हमने तैयार किए हैं इस तरह से बनाया हमने। सर्च किया इसको फिर और फिर उसके ड्रेसिंग उसी के हिसाब से बच्चों पेरेंट्स ने बहुत हम लोगों के साथ कोऑपरेट किया, हमारे स्कूल ने भी बहुत कोऑपरेट किया है और ये हमारी थीम्स डिफरेंट। मैडम ने कहा था कि आप जो भी आप सेलेक्ट करें तो मच बेटर हमें यही वाली थीम लगी। हमने 6 mobiles Indonesia, Malaysia, Afghanistan, Pakistan and India. Our president is Pratibha Patel. Our prime minister is Manmohan Singh. Our Indian Independence Day comes on 15 August 1947. The capital city of India is New Delhi and the largest city of India is Mumbai. Thank you. Hello Suleiman, Datangi Nagar Kita. Hello, we are Malaysian Battle Room. Our Independence Day 31st August 1957. The capital of country is Kuala Lumpur. Our official language is Bahasa Malaysia. Our currency is ringgit. Our climate is hot and humid, sometimes raining. The neighbor of our country is Thailand and Singapore. Thank you. Assalamu alaikum. We are Pakistani couples. As you all know, all countries have Independence Day. Our Independence Days come from 14 August 1947. Our national dress is shalwar kameez. National game is hockey. At the end, I will tell you about some national tree. Our national tree is deodar and bird is chakor. Thanks. I hope you like it. Khush Amdeed, we are Afghani couple. Afghanistan President Hamid Karzai, capital Kabul, official language Persian Pashto. Thank you. Khush Amdeed, we are Afghani couple. Independent 19 August 1919. Our government is Islamic Republic. Our vice president is Mohammad Fahim. Thank you. Assalamu alaikum. As we both are Irani bride and groom, today we will tell you something about our country. As you know, every country has an Independence Day. Our Independence Day comes on 1st April 1979. Our capital is Tehran. National language is Persian, but the people who come outside to Iran, they speak Lori, Balochi and Arabic. Our leader name is Ali Khamenei. Our president name is Mahmoud Ahmadinejad. Our currency is rial. The people who live in Iran, they play the game soccer. Our national flower is tulip. At the end, I will tell you about our climate. Our climate is mostly airy. Hope you like it. Thank you very much. We are in Information Sample. Our Independence Day is come on 17 August 1945. Our capital is Jakarta. Our president name is Susilo Bambang Yudhoyono. Our vice president name is Boy Diono. Our currency is rupiah and our main products are timber, rubber, palm oil, coffee and rice. Thank you. هڪ ٻي ٿيم ۾ پاڪستان ۾ پکڙجندڙ بيمارين جهڙوڪ ڊينگي ۽ مليريا جي حوالي سان ڄاڻ ڏني وئي آهي। इसलिए हम लोगों को ये जो तैयारी की है, हम लोगों को नियरली 15 डेज़ लगे हैं इन तैयारियों में। बस 15 डेज़ के शॉर्ट टाइम के अंदर हम लोगों ने ये सब कुछ अरेंज किया है, सारी इतनी ज़्यादा तैयारियां की हैं। इसमें टीचर्स ने, स्टूडेंट्स ने बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट किया है और पेरेंट्स उन लोगों की भी बहुत ज़्यादा इंकरेजमेंट थी हमारे साथ। इस वजह से आज इतनी अच्छी, इतनी बड़ी एक्टिविटी हम लोग अरेंज कर पाए हैं। एक्चुअली डिफरेंट क्लासेस को डिफरेंट थीम दी गई थी, जैसे कि 4 क्लास है उसके पास एक कल्चर ऑफ एशिया है। एशिया के अंदर डिफरेंट जितने कंट्रीज़ हैं उन सबको रिप्रेजेंट किया है 4 क्लास ने। फिर 5 क्लास की brides and grooms of Asia वो है उनका, और 5th class का उनका भी 5th class का ये थीम था। 6th class का ये कि awareness from diseases TB, malaria and dengue virus, because ये बहुत ज़्यादा स्वेयर आजकल है, कॉमन है डिजीजेज, इसलिए से अवेयरनेस के लिए उनको ये दिया गया है। अस्सलाम वालेकुम, my name is doctor Sangeet. I am the in charge of the laboratory. This is a laboratory. A laboratory is a place where scientific experiments are carried out. It contains a lot of scientific equipments, collaborators, chemicals are kept in the laboratory. Thank you. Assalamu alaikum. My name is Kulsum and I am a lab attendant in this hospital. I tell you more about a stopwatch. A stopwatch is used to measure a time in hours, seconds and a minute. And the thermometer is used to measure a temperature. Thank you. Assalamu alaikum. I am Dr. Sood. I am a specialist of malaria. The patient of malaria is suffering in malaria. Today I will tell you how malaria is caused and what is malaria. Malaria is an infection caused by parasite Plasmodium which infects red blood cells. Now my nurse will tell you how malaria is transmitted. Assalamu alaikum. I am the nurse of malaria. I am telling you how malaria is transmitted. The life cycle of malaria parasite Plasmodium is complicated. The disease is transmitted to human. And Jack the and fact police mosquitoes bite a person and inject the malaria parasite into the blood. Thank you. My name is Dr. Hisham and I am the specialist of dengue. My name is Dr. Hisham and I am the specialist of dengue. The symptoms. Dengue fever is a disease caused by a family of viruses that are transmitted by mosquitoes. The symptoms of dengue fever are such as headache, fever, and rash. The presence of fever, rash, and headache is particularly characteristics of dengue. Assalamualaikum. I am a nurse of dengue. Today I will tell you how we can save ourselves away from dengue. Precautions: keep water tanks, buckets, cans, drums, and many more used for storing clean water. Plants covered to prevent the breeding of mosquitoes in them. Assalamualaikum. My name is Dr. Rida and I am the specialist of TB. Today I will tell you some awareness from TB. TB is an infectious disease caused by a bacterium called Mycobacterium tuberculosis. It's mainly a disease that affects your lungs, but it can also affect the other parts of your body. Thank you so much. Assalamualaikum. I am the nurse of TB and today I will tell you the treatment of TB. Treatment of tuberculosis. TB can be completely cured by taking antibiotics. Most people with either active or latent TB are treated with a combination of 4 antibiotic tablets which kill the bacteria. Thank you. هڪ ٿيم ۾ پاڻي ۾ رهندڙ آبي جيو جي هڪ الڳ دنيا کي به ڏيکاريو ويو. اصل ۾ هي آئيڊيو منهنجي ذهن ۾ هي آئي ته مان مون ڪئي آهي ماسٽرس ميرين زولاجي ۾ ته مون چيو هي هڪ ڊفرنٽ شيءِ ٿي وڃي، هڪ ڊفرنٽ ٿيم ٿي وڃي. هي ٿيم جيڪي آهن ٻين ڪيمپسن به مطلب ڪيا آهن، پر مون چيو ته هن کي ڊفرنٽ ڪيان، وائس وغيره ايڊ ڪيان، جيڪو مون مطلب آهي ريئل اوريجنلٽي ڏيکاريان. منهنجو مقصد هي هن ٿيم جو پيغام هي آهي ته اسان زندگي ته اسان گذاريندا آهيون اسان خشڪي ۾، پر اسان کي هي جيڪو آهي هو معلوم هئڻ گهرجي ته لائف جيڪا آهي واٽر ۾ هو ڪيئن ٿا گذارن. Hello, I am Torpedo. I produce electric rays because I have electric organ. Hello, I am Palace. This is my home and this is my friend. All are my friends. Thank you. Hello, I am Dolphin. I am also your friend. I like to eat small fishes. Thank you. Hello, I am Cuttlefish. I belong to. Hello, I am Blue Whale. I like to eat small fishes and I live in water. Thank you. اهڙن من موهيندڙ ٿيمز کان علاوه سنڌي ڪلچر جي ٿيم به هن تقريب ۾ شامل هئي، جنهن ۾ سنڌ جي تاريخ کان وٺي سنڌ جي مهمان نوازي تائين خوبصورت رنگ ڏيکاريا ويا. سهڻا ماڻهو پيارا ماڻهو سهڻا ماڻهو ٻيا به هزار سنڌي ماڻهو پڌرا لکن ۾ لکن ۾ سهڻا ماڻهو پيارا ماڻهو ٻيا به هزار سنڌي. هميشه سنڌي ڪلچر جي قيد رهي ٿي آهي پر ان دفعي يعني ڪي ڪافي ڪجهه جيڪو آهي تاڪي ٻارن کي سڀني کي ڄاڻ ملي ته سنڌي اسان جي ثقافت آهي ڇا، ان ۾ ڪهڙا ڪهڙا هنر آهن، ڇا ڇا ٿي ٿو، پورو اسان ڪور ڪيو آهي. اسان جي ٿيم اها ئي آهي سنڌي ثقافت آهي، جنهن ۾ اسان ٻارن کي اها ڄاڻ ڏيڻ چاهيون ٿا ته اسان پنهنجي سنڌي ثقافت کي وسارن نه، ان ۾ جيڪي جيڪي شيون انهن سان انهن کي ڄاڻ به ملندي ۽ اهي ڏسندا اسان جي پنهنجي هسٽري جيڪا آهي، اسان جي فيمس جيڪي جڳهيون آهن هسٽري ۾ جيڪي اسان هسٽوريڪل پليسز اچي ٿا وڃن يا اسان جا پوئٽس، اسان جا هنر جيڪي آهن، هٿ جا هنر اسان جا تمام بهترين آهن، اهي اسان ڪندي ڏيکاريا آهن. اسان جو ڪجهه ته تمام گهڻو سنڌي ثقافت اسان جي ايتري وسيع آهي جو ان ۾ ته اسان کي ايتريون ڳالهيون ٿيون جو اسان اهي پوري ڊسپلي به نٿا ڪري سگهون، پر ان جي باوجود اسان هڪ ننڍڙي ڪوشش ڪئي آهي ته اسان ٿورو ٿورو سڀ ڪجهه اهي هسٽري ۽ ان کان اسان پروفيشنس سڀ شيون ڏيکاري سگهون. جيئي سنڌ جيئي سنڌ وارا جيئن، سنڌي ٽوپي اجرڪ وارا جيئن، جيئي سنڌ جيئي سنڌ وارا جيئن، سنڌي ٽوپي اجرڪ وارا جيئن. اوپن هائوس جي هن تقريب جي حوالي سان اتي موجود ٽيچرز جو چوڻ هو ته هو هر سال ٻارڙن جي صلاحيتن کي اجاگر ڪرڻ لاء اهڙيون تقريبون منعقد ڪندا رهندا آهن. But yeah, we settled this now for like for the children, like for the growing children, कि हम ताकि यहाँ पर जो है अच्छे मतलब बच्चे सीखें, for learn something from here. तो इसलिए हमने ये डिसाइड किया कि एक ऐसा ओपन हाउस रखना चाहिए जिसमें जो है काफ़ी मतलब बच्चे कुछ लर्न करें, पेरेंट्स आएँ, वो देखें, they will be happy like that ना। बहुत अच्छा पार्टिसिपेट कर रहे हैं और ये है कि हमने ये दिखाने की कोशिश की है कि इसमें सिंधी कल्चर क्या है। हमारे बेसिकली हम लोग जो है ना सिंध से ताल्लुक़ रखते हैं, तो हमें उसको पूरा जो है ना शो ऑफ करवाना होता है कि हम बताते हैं कि किस तरीके से हमने क्या दिखाना है। तो वो चीज़ें हम लोगों ने बताई हैं, उसमें मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं, पहले हम लोग कैसे रहते थे, अब हम लोग कैसे रहते हैं। माशाल्लाह से अल्लाह का बहुत बहुत शुक्र है कि हम लोग कामयाब भी काफ़ी हद तक हो गए हैं कि बच्चों ने इसमें बहुत मेहनत की है। ये हमने आर्ट एंड कल्चर के नाम से प्रोग्राम बनाया है जिसका हम लोग नाम रखते हैं ओपन हाउस। ओपन हाउस की एक्टिविटी के अंदर बच्चे खुद पार्टिसिपेट करते हैं। एक्सपेंस का जहाँ तक हवाले वो तमाम स्कूल बियर करता है, उसका बच्चों से ताल्लुक़ नहीं होता। सिर्फ अपनी पर्सनल जो पार्टिसिपेशन है वो लोग अपना इसमें इन्वॉल्व करना चाहें तो वो it's okay, मगर ये मैनेजमेंट किया जाता है, ये प्रोग्राम किया जाता है और इसका मकसद ये होता है कि बच्चों के अंदर कॉन्फिडेंस हो और अवेयरनेस आए कि वो किस एरिए में रह रहे हैं और किस जगह रह रहे हैं। तक़रीब में ॿारनि जी हौसला अफ़ज़ाई करण लाइ संदन वालिदैन बि मौजूदु हुआ, जेके पंहिंजे ॿारनि जी तालीम सां गॾोगॾु अहिड़े क़िस्म जी एक्टिविटीज़ जी हिमायत जे हक़ में हुआ। जी तमाम ज़बरदस्त हिननि जेको आहे सो कयो आहे। मुंहिंजे पुट हमज़ा अख्तर बि हिते पार्टिसिपेट कनि पिया ऐं हिते जेको आहे सो तमामु बहितरीन सुठे नमूने सां अलॻि अलॻि सां पोर्शन्स ठहियल आहिनि, जीअं सिंध जी सकाफ़त खे ज़ाहिर कनि पिया, अलॻि अलॻि मुल्कनि जी सकाफ़त खे ज़ाहिर कनि पिया। उन सां जेके ॿाहिरि जा माण्हू जेके अचनि पिया, जीअं असीं पेरेंट्स आहियूं, असां सां गॾु जेके ॿिया ॿार अचनि पिया उन्हनि खे बि अवेयरनेस मिले पई त असांजो पंहिंजो सिंध छा आहे, असांजो पंहिंजो पाकिस्तान छा आहे ऐं असांजे उन सिंध में छा छा शयूं आहिनि। तमामु बहितरीन मुंहिंजी नंढड़ी पार्टिसिपेट कयो आहे ऐं सिंध जे कल्चर में पार्टिसिपेट कयो आहे ऐं असांखे तमामु ख़ुशी थी आहे जो ही मतिलबु आहे त इन सां ॿारनि में हिकिड़ी ॼाण ईंदी, पढ़ाई सां गॾोगॾु इंटरटेनमेंट थींदी ॿारनि जी ऐं इहा तमामु ज़रूरी आहे, न सिर्फ़ु पढ़ाई हुजे पर उन सां गॾु ही इंटरटेनमेंट ऐं इन सां हिकिड़ो रोशनास थो थिए असांजो कल्चर, जंहिंमें सिंध, पंजाब, सरहद, बलोचिस्तान हिन सभु ॾेखारियो आहे। तमामु सुहिणो, तमामु सुठो, असांखे इहा तमामु घणी ख़ुशी थी आहे त इन्हनि में ॿारनि में अञा घणी ॼाण पैदा थींदी, ॿारनि में अञा घणी शऊर पैदा थींदो, उजागर थींदो त हीउ असांजो हिकिड़ो कल्चर आहे ऐं हुन में हीउ कुझु माना ॾेखारनि पिया। तमामु ज़बरदस्त ऐं मुंहिंजे ख़्याल में त पाकिस्तान जी सकाफ़त नई नस्ल ताईं पहुचे थी। तक़रीब में आयल ॿियनि महिमाननि जो चवणु हो त खेनि अहिड़ी मुनफ़रिद तक़रीब में अची तमामु घणी ख़ुशी थी रही आहे ऐं हू तमामु घणो एंजॉय करे रहिया आहिनि। मुंहिंजी कज़न हिते असांखे इनवाइट कयो आहे, इवेंट आहे ऐं ॾाढो मज़ो अचे। सभिनि मतिलबु माशाअल्लाह ॾाढो ज़बरदस्त पंहिंजो हो कयो आहे, अरेंजमेंट कयो आहे, पर मूंखे सभिनि खां बेस्ट जेको लॻो कल्चर वारनि जो लॻो, छो की उन्हनि पूरो रिप्रेज़ेंट कयो आहे त कल्चर कीअं हूंदो आहे, हुनखे प्रमोट कयो अथऊं जीअं ॿिया माण्हू ॾिसी सघनि ऐं ॾाढो ज़बरदस्त कयो अथऊं। मूंखे तमामु सुठो थो लॻे, मुंहिंजा ॿार बि हिते पढ़नि था, हुननि जे करे रोज़ इहो थियणु खपे इवेंट्स, ॾाढो सुठो थो लॻे, ॾाढो मज़ो अचे पियो। बिल्कुलु ॾाढो सुठो पियो लॻे, इलाही मज़ो थो अचे, इलाही मज़ो थो अचे। अञा ताईं त हाणे असां बिल्कुलु हाणे आया आहियूं, बट इलाही हिन सॼा स्टॉल्स वग़ैरह ॾिठा आहिनि, हर शइ ॾिठी आहे। वधीक जेको वणियो आहे उहो सिंध कल्चर आहे जेको असांजो आहे ऐं मां हुन में पार्टिसिपेट बि कयो आहे, इलाही तमामु सुठो थो लॻे। ज़बरदस्त तयारी आहे, टीचर्स इलाही महिनत कई, हुननि सां गॾु असां बि थोरी महिनत कई आहे। हाणे हाणे आया आहियूं त एॾो खाधो वाधो कुझु न, हाणे खाईंदासीं, ॾिसूं त सभिनी जी तयारी कीअं आहे, सभु इलाही सुठो थियल आहे स्टॉल में। बहुत अच्छा पार्टिसिपेट किया हुआ है सब लोगों ने और टीचर्स ने बहुत यहाँ काम किया हुआ है और हम यहाँ फोटोग्राफी करने आए हुए हैं। कैमरामैन निहाल सां गॾु नौमिता गुल, KTN news, Karachi.